Vous écoutez Hiti FM. Hiti FM, la plus belle des radios. Terā, hoa here mā, ʻia ora na e manava tō tātou fārereiraʻa i roto i teie faʻanahoraʻa Hiti Manihini nā tātou. I teie mahana tē ʻoaʻoa nei ā tātou i te fāriʻiraʻa i tō tātou tuahine, maoti rā ia Hélène, faʻaipoipohia Taumihau, fānauhia Barbos. E ʻoaʻoa rahi tō Hiti FM i te fāriʻiraʻa i teie tuahine tō tātou nei, nō te mea, tē vai nei te tahi faufaʻa rahi roa tāna i ʻapo mai, mai roto mai tōna metua vahine paʻari, i tōna vai ʻāpī roa ra, mai te mea ra, i te 15raʻa nō tōna matahiti, ʻua tāpiri ʻōna i pīhaʻi iho i tōna metua vahine paʻari, e ʻua hiʻo i te mau ʻohipa tā tōna metua vahine paʻari rave, maoti rā, te faʻatereraʻa i te rāʻau, te rapaʻauraʻa te mau taʻata maʻi, e ʻo tā Hélène i rave roa mai te reira, ʻo tāna i tāmau ʻāʻau, e i teie mahana, tei niʻa noa Hélène te ʻēʻa ʻo tei haerehia mai e tōna metua vahine paʻari. Māmā Hélène, ʻia ora na, māuruuru ā tō tāua fārereiraʻa. I teie taime, tē tāpapa tāua i te tahi mau tumu parau, te tahi tumu parau faufaʻa atoʻa, maoti rā, e aha te tahi mau maʻi, e aha te tumu tātou roaʻahia e te tahi mau maʻi? Te maʻi. Te maʻi rahi. ʻIa hiʻo vau faʻanahoraʻa te tau, tō tātou mau maʻi rarahi roa ia tātou. Nō tō tātou huahaʻapaʻo ʻore ra, tā tātou mau māʻa e ʻamu ra. Te ʻamu rahi ra te mau māʻa, te mau māʻa tano ʻore, nō te mea te tau mātāmua, ʻua ʻite vau piʻo vau tōʻu pāpā rūʻau, e tōʻu māmā rūʻau, e ʻite na vau ia rāua e ʻamu te māʻa, e māʻa fenua, māʻa māʻohi. ʻAita e ʻite nei ia rāua e ʻamu te māʻa, mai tā tātou e ʻamu nei, steak frites, te reira mau mea. E te mau māʻa hoʻi paʻi nō rāpae mai. Haere na vau i ʻō i te mahana māʻa, tē faʻaineine ra tōʻu pāpā rūʻau tāna hīmaʻa, nō te tāpati. E nō terā atoʻa hoʻi mahana. E tāna mau māʻa i roto, mau māʻa hotu, mau māʻa fenua. Teie ia mai te ʻumara, te taro, te ʻuru ānei, te reira mau māʻa, e haʻamiti. E teie hoʻi, te reira hoʻi tā tātou, tā rātou mau māʻa terā tau. E tē ʻite ra hoʻi terā tau te mau tupuna, ʻaita e ʻite ra te taʻata pōria roa. E tanotano noa hoʻi, e rave te ʻohipa, e haere faʻaʻapu. Haere roto i te faʻaʻapu, haere tāiʻa, tē rave ra rātou te ʻohipa, ʻaita rātou pōriahia mai te tau, tō tātou. E manaʻo anaʻe vau tei niʻa iho hoʻi tā tātou raveraʻa te māʻa, tā tātou ʻamuraʻa te mau māʻa, e nō rāpae mai. E te māʻa hinu ānei te reira mau māʻa, e. Te auraʻa, mai te peu paʻi tō tātou mau tupuna i terā tau mea pōria rātou, parau ia tāua e pōria maitaʻi. Pōria maitaʻi. Nō te mea tē ʻamu nei te mau māʻa tupu, mau māʻa hotu o te fenua. Teie tau tō tātou, mai te peu e hiʻo tātou te taʻata pōria, e nā ʻō ā tātou e ʻere paha teie, e tē ʻore terā pōria tōna, e pōria maʻi. Pōria. ʻEre ānei? Te reira, ʻoia. E te taʻatoʻaraʻa hoʻi, te rahiraʻa hoʻi, hiʻo anaʻe hoʻi vau tō tātou huru te tau, e pōria maʻi hoʻi. E nāhea tāua e parau, e aha te tahi tumu, Hélène, nō te mea, ʻua hahi ʻē roa tātou te māʻohi i teie mahana, mai tā ʻoe e parau nei, tē ʻamu nei tātou te mau māʻa nō rāpae mai. Mau māʻa hinu, e aha anaʻe atu. ʻUa hahi ʻē tātou nō te mea, ʻia hiʻo anaʻe vau, ʻaita tātou hinaʻaro faʻahou hoʻi i muri. ʻUa mātau nō tātou te mea ʻōhie. E tāpae noa mai, rave noa mai te punu, tātara, ʻaʻamu atu. E haere tātou i te fare toa, e aha te māʻa, ʻa hiʻo noa mai te māʻa e au, te mau māʻa hinu hoʻi ra. E ʻaita paʻi tātou hinaʻaro faʻahou rave tā tātou ʻai hīmaʻa. Terā tau, e rave te mau metua, te mau tupuna te hīmaʻa, nō te taʻatoʻaraʻa te hepetoma. Rave rā, rave terā pāpā te hīmaʻa nō mahana māʻa, e oti, huaʻai mai, tātara mai te tahi, faʻahoʻi atu te tahi, tāpoʻi. E vai māhanahana nō te māʻa e toru mahamahana. E tāʻu ia i ʻite tōʻu pāpā rūʻau. E ʻaita rātou faʻaruʻe terā ʻohipa, e terā hīmaʻa tā rātou. E i ʻamu rātou te māʻa, miti haʻari ānei, miti hue ānei, nā rātou hoʻi e rave tā rātou miti hue. E ʻua ʻite rātou terā mau faʻanahoraʻa, tō rātou mau tupuna, tō rātou mau metua paʻari. E ʻia hiʻo vau, mea maitaʻi hoʻi nō te ea, nō tō tātou ea. Hélène, e aha te mau matahiti mai te peu e parau nō tāua, ā? ʻUa tano, ʻua tano, ʻua hape, mai te peu ʻua hape ra, e faʻatitiʻaifarohia te reira. E aha mau matahiti hahi roa e tātou, te ao māʻohi nei, i mua i te māʻa, parau ra nō te māʻa. Te ʻatuʻaturaʻa e tō tātou tino. E, nō te mea, hiʻo anaʻe vau, terā matahiti 1975, tē vaivai noa ra ia terā faʻanahoraʻa. Muri iho ra, te 2000 ānei, haʻamata e hiʻo vau, 2000 ānei, haʻamata e terā, tō tātou haʻamataraʻa te hahi, te raveraʻa te mau māʻa nō rāpae, rave ʻōhie noa mai. E ʻaita paʻi tātou hinaʻaro faʻahou, ʻana te haʻari, ʻAita tātou hinaʻaro faʻahou e rave tā tātou hīmaʻa, te reira. E te mau uʻi ʻāpī hoʻi te tau, ʻaita e rave faʻahou, ʻaita i ʻite. ʻAita atoʻa hinaʻaro haʻapiʻi, e fiu paha, mai te reira. E ʻohipa rahi roa. Haere i te mea, haere i te rarua, e rave mai te vai e, te reira, e fiu paha te mau uʻi ʻāpī te tau. Nā ʻō ia tāua mai te matahiti 2000. Haere atu i muri. Te reira. Haere atu te mau matahiti 1900, 1800. Te reira. Parau ia tāua, te mau maʻi e vai ra i te tau. ʻAita e ʻitehia te mau tau, mau tupuna. ʻAita. Parau tāua te parau nō te māriri e taʻata, ʻaita. E hana atu. ʻAita, ʻaita terā mau maʻi terā tau. Manaʻo anaʻe vau, ʻua ʻite vau terā tau, tōʻu mau pāpā rūʻau. Tē vai ra mau pāpā rūʻau terā tau. Piri roa te 100 matahiti faʻaruʻe ai. Nō tō rātou paʻari, rūʻauraʻa. ʻAita rā vau i ʻite terā mau maʻi. ʻAita roa atu vau i ʻite, tōʻu ʻāpī, haere vau i ʻō i pīhaʻi terā mau rūʻau. ʻAita vau i ʻite ia rātou terā mau maʻi rarahi mai teie, māriri ai taʻata. I ō tātou teie taime, mea pinepine. Pohe anaʻe, māriri ai taʻata. ʻUa pohe anaʻe, maʻi. Maʻi. Maʻi hoʻi. Mea varavara roa te taʻata teie nei, ʻua pohe anaʻe, faito paʻari, ʻahuru piri te 100 matahiti. Varavara roa i teie mahana. Varavara roa, varavara roa. Tē vai riʻi noa ra hoʻi paʻi. Tē vai riʻi noa ra tō hoʻi mau taʻata paʻari roa, e 90, tōʻu pāpā poheraʻa, e 93 matahiti. Tōʻu māmā hoʻovai, e 94 matahiti. I faʻaruʻe, nei Punaʻauia nei, nei Punaʻauia nei, Taputuāraʻi. ʻUa ʻite tō hoʻi vau terā māmā, mea ʻamu ʻōna māʻa hotu, ʻaita ʻōna hinaʻaro māʻa fenua noa, ʻia māʻa rāpae. Terā iʻa, terā miti haʻari, ʻaita ʻōna hinaʻaro ʻamu māʻa hinu. I reva roa ai ʻōna 94 matahiti. Parau mau roa, Hélène, nō te mau manaʻo tā ʻoe e faʻahiti ra. Teie nei rā, ʻia rave mai paʻi ia tāua i te mau ʻite, i te ʻaravihi o tō tāua mau tupuna, mau metua, tei ʻohipa mai te parau nō te rāʻau Tahiti. Tō rātou hāmaniraʻa, mai te reira mai tau e tae mai teie mahana, nehenehe e parau, ʻua riro atoʻa terā ʻite tō rātou, terā ʻaravihi tō rātou i terā mau rāʻau, nō te rapaʻauraʻa ia te maʻi e vai ra i teie tau. E, ʻua riro te reira. ʻUa hōroʻahia mai terā ʻite rā. ʻIte ʻore ʻua tae terā ʻite a rātou, terā faʻaʻiteraʻa ātea, te mau rāʻau tā rātou e rave nei, hāmani nei, ʻua riro atoʻa terā e rapaʻauraʻa i tā rātou mau huaʻai nō ananahi. Tātou ia teie mahana. Tātou ia teie mahana. E ʻapo ānei tātou, te reira tāʻu hinaʻaro ra, e ani te taʻata teie tau. E ʻapo. E ʻapo mai terā mau ʻite. Noa atu e ʻere te ʻite rahi roa, ʻa ʻapo mai rā. Te reira te mau rāveʻa e ora tātou. Nō te mea terā tau ʻua rave mai rātou, ʻaita e taote terā tau. Terā tā rātou rāveʻa, nō roto roa mai tō rātou hui tupuna. I rave mai e rātou, nō teie mau uʻi tā tātou teie tau. E tē vai ra, ʻaita hoʻi e rave ra. Parau ra paha ē mea ʻohipa rahi, te reira paha te parau, haere e ʻohi, haere e ʻimi. Nō te mea teie tau. Feruri noa ra vau roto iāʻu. ʻIa ʻite paʻi vau terā tau tōʻu māmā rūʻau. Mea tupu piʻi iho te fare. Nā piʻi iho te fare, nā te hituhitu. Te mau huru rāʻau atoʻa, te tiʻapito, te tiʻa, te niu, te reira mau mea. Teie mahana, ʻaita faʻahou. E roto tōʻu feruriraʻa, ʻua faʻaea terā mau rāʻau te tupu. Nō te aha? Faʻaʻorehia paʻi rātou. ʻAita paʻi rave faʻahou ia nei mai te raveraʻa mātāmua. I ʻore e rātou tupu te pae fare. ʻUa ātea roa. E hinaʻaro ʻoe te rāʻau. Haere ʻoe nā roto te mouʻa, reira te rahiraʻa o te rāʻau tupuraʻa. Roto terā mau vāhi mouʻa. Terā tau. ʻAita, tei piʻi iho nō tō tātou fare. ʻUa ʻāvaʻe mai te Atua terā mau rāʻau piʻi iho te ʻutuāfare. ʻIa rave teie mau pāpā, teie mau māmā rūʻau te rāʻau. Nō te mau tupuna, nō te mau tupuna nā rātou i hōroʻa mai. E tē rave ra rātou nō te mau huaʻai tamariʻi terā tau. E ʻua vaiiho mai te tahi mau ʻite, te tahi mau ʻite, te mau pāpā, te mau māmā, e faʻaʻohipa ra. Teie tāʻu hinaʻaro ra, e faʻaʻohipa tātou terā mau rāʻau tā tātou. E tāpeʻa mai tāua te parau nō te maʻi māriri ʻaitaʻata. ʻUa rau te huru o te māriri ʻaitaʻata. Faʻaʻohipa tātou i tā tātou rāʻau. Mau rāʻau teie ʻo tei ʻohipahia mai tō tātou mau tupuna. Tē parau ra tāua, mai te matahiti 1800 haere mai te matahiti 1900, terā mau rāʻau, te ʻohiparaʻa tō tātou mau tupuna, tē rāʻau nei rā te mau maʻi māriri ʻaitaʻata, i 21raʻa o te tenetere, teie tau tā tātou e ora nei. E aha terā mau rāʻau, Māmā Hélène? Terā mau rāʻau, nō te aha, nō te rapaʻauraʻa te māriri ʻaitaʻata. Terā mau rāʻau, e here atoʻa hoʻi, e here hoʻi tā tātou mau rāʻau nō te māriri ʻaitaʻata. E tē vai atoʻa ra hoʻi terā mau rāʻau, vaiihohia mai te mau tupuna terā tau, e ʻua haʻamoʻe-atoʻa-hia, ʻua moʻe paʻi, moʻe paʻi ia tātou, ʻaita paʻi taʻa faʻahou. Tē vai atoʻa ra rā, te mau rāʻau, e vai noa ra i roto tō tātou feruriraʻa, e rave terā, e rave terā, faʻanahohia mai terā tau. Nō te mea terā tau mai tāʻu parau ra, ʻaita e rahi, ʻaita e māriri ai taʻata, ʻaita e ʻite faʻaroʻo atu e māriri ai taʻata, te taʻata pohe terā tau, terā hoʻi ia, e paʻariraʻa, paʻariraʻa taʻata, ʻaore rā e puta toʻetoʻe ānei, mau fea haere ānei, tāiʻa, mea tāiʻa paʻi rātou, mea tautai atoʻa paʻi terā mau pāpā terā tau, i niʻa iho ā nā rātou. ʻAita vau e faʻaroʻo nei terā tau ē, e māriri ai taʻata. Te nono, mea maitaʻi ānei nō te māriri ai taʻata? Maitaʻi roa te nono nō te māriri ai taʻata. Rāʻau maitaʻi roa terā. E, tē vai atoʻa ra hōʻē rāʻau tā tātou parau e rapahoe. ʻAita tātou hinaʻaro, faʻafaufaʻa ʻore tō tātou terā e here. Aloe, e rapahoe. Te nono terā tau, rave e tōʻu pāpā, tōʻu pāpā fānau, faʻaʻamuhia te puaʻa. Parau ʻoia iāna terā tau, e aha paʻi terā paʻi nono tā ʻoe e pāpāhia ra e, e ʻana te haʻari, e tāviri terā nono i roto. Nā ʻō mai ʻōna, e rāʻau nā te puaʻa, hōroʻa ʻōna, ʻeiaha te puaʻa e toʻehia, ʻeiaha te puaʻa e fīvahia te reira mau mea. E rāʻau taʻe roa ia, iāʻu i roto tōʻu feruriraʻa, e ʻaita paʻi te taʻata e ʻamu terā tau terā rāʻau. Teie mahana, faʻaʻohipahia rāʻau nā tātou. E nehenehe parau e pirū terā rāʻau e nono i teie mahana. Pirū, pirū rahi terā rāʻau teie mahana. Nehenehe ʻoe te poʻipoʻi roa iāʻu, e tāpē na vau tāʻu nono, poʻipoʻi roa, māʻa ʻinitiiti, e māʻa tāporo, ʻua inu vau. ʻAita anaʻe ʻoe hinaʻaro mai terā, ʻaore ʻoe māʻa jus, tei iā ʻoe noa i tō ʻoe hiaʻai e ʻamu mai te monamona. Iāʻu mea inu noa tāʻu te nono, e te tāporo poʻipoʻi. Tē parau nei te tahi pae te tapotapo, e riro atoʻa terā e rapaʻauraʻa mau maʻi māriri ai taʻata, te reira mau rānei. E, parau mau roa. Tapotapo atoʻa terā, atoʻa terā rāʻau maitaʻi roa, nō te mea, nō te māriri ai taʻata. E. Mea nāfea ʻoe e rave ana ʻia faʻaineine? Terā tapotapo. E rave noa ʻoe iāna, tōna jus, tōna paʻi pape. Rave ʻoe tōna pape, ʻaita anaʻe ʻamu roa ʻoe te māʻa. Māʻa, te reira, tē parau ra paʻi hōʻē taote rahi, nō rāpae, nā te ara. Te tapotapo, 10 aʻe ʻōna, 10,000 aʻe ʻōna pūairaʻa, teie parau ravehia ra e chimio. Terā e ravehia ra e niʻa i te taʻata tūtuʻi. Teie tapotapo, pūai aʻe ʻōna chimio, ʻia ʻamu noa rā ʻoe. ʻIa roaʻa noa iā ʻoe te taime e ʻamu ʻoe terā rāʻau. ʻAita anaʻe, rave ʻoe tōna rauʻere, tunu, ʻa inu. 30 rauʻere, tunu ʻoe roto, 5 rītera pape, ʻia ʻuteʻute maitaʻi, inuinu noa ʻoe tī. E, te reira atoʻa ia tāʻu, tōʻu ʻite paʻi ia teie mahana. E tōna aʻa, ʻaita? ʻAita e faʻaroʻo te aʻa, te rauʻere rā, e te māʻa. E aha atu ā te tahi mau hotu, mau rāʻau nātura e nehenehe e rapaʻau tō tātou maʻi, Māmā Hélène? Mea rahi te rau, te mea rahi te mau rāʻau. Faʻahiti roa te parau nō te aloe. Aloe. Nāfea ʻoe e faʻaineine ana? Mai te huru. Terā rāʻau aloe, poihere vau iāna teie mahana. Nō te aha, ʻua ora tōʻu hoa, te maʻi ʻōuma, parauhia paʻi tātou terā ulcère. ʻUa puta tōna vairaʻa māʻa. Terā mahana terā poʻipoʻi haere vau i te fare maʻi, mea ʻāfaʻi iāna, e hiʻopoʻa tōna vairaʻa māʻa, terā tae mea pātia paʻi te tuyau. E tē pārahi ra hōʻē māmā piʻi iho iāʻu, nā ʻō mai nei, e aha tō terā, tō ʻoe pāpā, nā ʻō atu ra vau ē, haerehia mai ra e hiʻo, ʻaita, ʻua puta mau ānei, e tāpūhia ʻōna. Nā ʻō mai terā māmā, ʻeiaha roa ʻoe tāpū. E rāʻau maitaʻi roa tāʻu. ʻAita ā vau i ʻite teie mea rāʻau aloe. ʻUa ʻite ʻoe e aha terā mea rapahoe, ʻaita. Nā ʻō mai nei ʻōna iāʻu e haere ʻoe, ʻeiaha ʻoe haere tāpū, e hoʻi aʻe ʻōrua tāpae mai faʻaʻā i ʻō, i ʻō piʻi iho terā, ʻoe terā tefana, tīaʻi mai ʻoe i reira, haere vau i te fare hōroʻa atu hōʻē pō nā ʻoe. ʻA tahi ānei vau i ʻite e aha teie mea aloe. Haere ʻoe, hoʻi ʻōrua i te fare, faʻatere, ʻeiaha rave te rāʻau a te pōpaʻa, hōroʻahia mai te rāʻau. Tae māua i te fare, nā ʻō atu ra tōʻu pāpā, e faʻatere tāua terā, e hōroʻa i terā, faʻataime tā te pōpaʻa. E ʻua rave vau. Nā ʻō mai terā māmā, rave ʻoe. Hōʻē rauʻere rarahi, mai te tahi, roto terā pōtiare tā ʻoe. E tātara ʻoe tōna, terā māʻa tōna i roto, pāraʻu maitaʻi ʻoe iāna roto hōʻē hāpaina pape. E 2 ʻiniti, poʻipoʻi, nā mua aʻe ʻoe taofe atu ai, e inu ʻoe, haʻamaitaʻi, e inu ʻoe terā rāʻau. ʻIa topa terā rāʻau aloe, faʻataime riʻi ʻoe te tahi 5 miniti, 10 miniti, taofe atu ai ʻoe. Pauroa te poʻipoʻi, ʻeiaha ʻoe e haʻamoʻe, terā te rāʻau mātāmua tā ʻoe e inu, vaiiho haʻapae tā te pōpaʻa. E ʻua rave māua, nō te mea terā tau tuʻu taʻata, mea pupuhi roa ʻōna te ʻavaʻava, bison, haere noa ē nā, ʻua puta te vairaʻa māʻa. E raʻeraʻehia māua, hōʻē ʻāvaʻe. Nā ʻō mai nei tuʻu taʻata ē, ʻaita paʻi ʻōna i ʻava faʻahou, mea e i ʻava noa ana ʻōna. Nā ʻō ra māua ē, tō parau mai te taote, roto terā piti ʻāvaʻe i muri iho, e hoʻi, e hiʻopoʻa. E ʻua hoʻi māua. ʻUa ʻite roa te taʻata te vāhi maitaʻi. ʻAita ʻōna e māuiui faʻahou, e ʻamu te māʻa, nō te mea e ʻamu te māʻa, e veʻa, e māuiui. E ʻua hoʻi māuiui, terā te tumu ʻua rave i teie mahana, terā aloe, rāʻau maitaʻi roa ʻōna, mau huru maʻi atoʻa e ora iāna. Teie mahana, tē rave atoʻa ra vau terā rāʻau māriri ʻaitaʻata, e teie rāʻau aloe, ʻua ʻite ʻoe roto hōʻē puta, nā hōʻē pōpē. E parau terā pōpē, e ora terā mau rāʻau cancer, terā mau rāʻau, terā rāʻau te cancer, te mau maʻi māriri ʻaitaʻata. E ʻua haʻamata vau te inu. E teie ʻua faʻaherehere i teie mahana te rāʻau, poihere maitaʻi vau te rāʻau. Nō te paʻapaʻa, nō te mau huru maʻi atoʻa te rāʻau pae fare, ʻia tupu terā rāʻau iā ʻoe tō hōʻē pō, e ʻaere ʻōna. E ʻaere ʻōna. E te reira ʻua poihere i te rāʻau aloe. Rāʻau maitaʻi roa terā rāʻau. E ʻua faʻainu vau tā mātou tūpaʻiraʻa rāʻau tāpati, mahana māʻa maʻiri aʻe nei te fare pāruita. ʻUa rave mātou te faʻaʻiteʻiteraʻa rāʻau. ʻUa rave vau te mōhina rāʻau, faʻainu vau te taʻata, ʻua pare haere vau terā ʻite. E ʻua parau mai rātou, e hāmani mai tā rātou. E mai te reira riʻi paʻi. E rāʻau maitaʻi roa te aloe. Hélène. E ʻere nāʻu te parau, nā te tahi ra mau taʻata, tē hinaʻaro nei rāua e ui iā ʻoe. ʻIa tano te rāʻau nō te faʻaʻohiparaʻa i te maʻi māriri ʻaitaʻata e parauhia ana. Marua mai terā maʻi i rāpae. Terā paʻi, e aveave o te maʻi. Parau mau ānei? ʻOia. Parau mau roa tā terā mau taʻata e parau. ʻIa tano te raveraʻa, ʻeiaha e hape, e marua mai. E rave ʻoiʻoi. ʻEiaha e tīaʻi terā taime, ʻua rahi roa, ʻua tārava terā pāpā. E rave ʻoiʻoi, e rave ārai atoʻa. Terā atoʻa e pāpū maitaʻi roa. ʻEiaha ʻoe e tīaʻi roʻohia ʻoe terā tirotiro, ʻa inu ai ʻoe terā rāʻau cancer. Terā rāʻau nō te mea māriri ʻaitaʻata. Tē parau mai ra hōʻē taote iāʻu, pohe ra tōʻu hoa, mea pohe tōʻu hoa terā maʻi. ʻAita paʻi rātou i ʻite ʻoiʻoi, mai te huru. Hao pau noa hia, hao pau noa hia. ʻUa rāʻauhia ʻōna terā rāʻau hao pau. ʻAita rā rātou i ʻite tē vai ra terā cancer. Te poheraʻa, te hiʻopoʻaraʻa hopeʻa nā ʻō mai nei taote pārā iāʻu ē, terā tōna maʻi māriri ʻaitaʻata i niʻa i te māhaha. Teie nei rā, ʻaita paʻi ʻōna i faʻaara ʻoiʻoi mai terā roaraʻa, 15 matahiti tōna faʻaearaʻa i niʻa i teie mea, Ventoline, teie mau rāʻau a te popaʻa. E ʻaita rātou parau ē, terā te maʻi, nā ʻō noa mai nei hao pau. Hao pau nō te aha, nā ʻō mai nei hao pau nō te mea, pupuhi rahi ʻōna te ʻaoʻao terā tau, e ʻua faʻaea ʻōna te pupuhi. Faʻaearaʻa te pupuhi ʻaoʻao, nā ʻō mai nei taote, ʻua roʻo ʻenehia ʻōna terā maʻi hao pau. Terā mahana, ʻua faʻaara, mai te huru faʻaarahia mai vau. E rave terā rāʻau, ʻeiaha e tīaʻi roʻohia terā maʻi. Nō te mea parau mai nei te taote iāʻu, tē vai ra terā tirotiro roto ia tātou, mai tō tātou hoa fānauraʻa, mea paʻari mai tātou, e vai ra. E faʻaʻohipa anaʻe ʻōna, ʻua rahi roa. E ʻua faʻaʻite anaʻe mai terā tirotiro ē, tei roto ʻōna iā ʻoe, ʻua rahi roa. Teie ia tei ō mai roto tōʻu feruriraʻa ē, e ārai ia tātou. ʻEiaha e tīaʻi e faʻaʻite mai te maʻi ē, teie vau. Teie nei rā, rāʻau ia tātou te mau rāʻau māriri ʻaitaʻata. Nehenehe e ārai terā maʻi, e nehenehe terā tirotiro e pohe, tutuʻi roa. E ʻua ʻite hoʻi vau, parau mau roa te reira tā terā mau pāpā parau ra. ʻUa ʻite atoʻa vau terā parau ē, e rave maitaʻi anaʻe hia, marua mai hoʻi terā mea, terā aveave. E ʻua faʻaarahia mai vau te hōʻē māmā ē. Marua mai nā roto te aha, nā roto te ʻōmaha, nā roto te tūtae, nā roto tō tātou, haere mai tātou nā raro. E nā roto mai te tūtae terā mea i marua mai. E hē, e hē. E ʻua rave mai, e faʻaʻite vau iā ʻoutou hōʻē parau pāpū maitaʻi. ʻUa rave atoʻa vau hōʻē rāʻau nā te hōʻē māmā rūʻau, pae tōʻu hoa. E ʻere rā te rāʻau mea hōroʻa. E nō te mea, rāʻau fētiʻi terā, te mau fētiʻi nō te nehenehe e rave terā rāʻau nō te māriri ʻaitaʻata. E ʻua rave vau nō te hōʻē tamāhine tā tū taʻata, tāʻu tamāhine hoʻovai. E ʻua roʻohia ʻōna terā maʻi cancer. Terā paʻi e te mea nā, māriri ʻaitaʻata i roto i te ʻarapoʻa. E ʻua rave vau. E te reira, teie rāʻau, ʻua rave hoʻi vau nō te mea, ʻua tupuhia te tamāhine tā tōʻu taʻata terā maʻi. E ʻua haere tiʻa māua i Mataī e fārerei terā māmā rūʻau o terā tamāhine. E hōroʻa mai nei ʻōna nō te mea ʻo vau te metua toe ra, roto paʻi ia rātou, ʻua pohe tō rātou māmā. Nā ʻō mai nei terā māmā ē, faʻaea ʻoe te pāpā, te tamaiti tā mātou, tē hōroʻa atu ra i roto tō ʻoe rima, ʻeiaha rā ʻoe e hōroʻa i rāpae. Rāʻau maitaʻi roa, rāʻau fētiʻi. E ʻua rave vau terā ʻeiaha, parau ʻōna, ʻa rave roa teie ʻeiaha. E pāpū hoʻi terā parau, mai tā ʻoe parau ra. Rave maitaʻi, nā roto te haereraʻa mau, ʻeiaha e faʻaruʻe hōʻē ʻiniti hape, ʻeiaha ʻoe i hape noa aʻe. E tano maitaʻi terā rāʻau. E ani te Atua e tauturu, mahiti mai hoʻi. E ʻua ora terā tamahine. Terā rā, tāʻu vāhi mea e riʻi, e ʻite paʻi nehenehe ʻo pere terā rāʻau nō te taʻata taʻatoʻa ra. Terā rāʻau mātāmua ia tāʻu i niʻa iho tāʻu ʻapi parau. Terā rā, ʻeita terā rāʻau mea hōroʻa nō te mea, nehenehe, hape noa aʻe hōʻē ʻiniti ia e reva roa. E pohe te taʻata. ʻIa ʻore hape, ʻia ʻore hapaʻo. ʻIa ʻore tano. ʻIa ʻore tano. E parau ʻoe iā ʻoe, parau mau roa terā parau. ʻIa rave maitaʻi na ʻoe. Nā roto te aroha o te Atua, tauturu mai, e ora, e ora, e mahiti roa mai. E ʻua ʻite hoʻi vau terā ʻāveʻave te mahitiraʻa mai nā raro. Nā ʻō ia tāua, Hélène, ʻua marū anaʻe mai terā tirotiro rāpae, ʻua ora ia terā taʻata tōna maʻi. ʻUa ora ia terā taʻata. E tē ora noa aʻera terā tamahine, ʻaita terā maʻi, ʻua ora, ʻua haere te taote e hiʻopoʻa, ʻua tāpūhia tōna, parauhia paʻi thyroïde. Terā paʻi maʻi parauhia thyroïde. E ʻua ora terā tamahine i teie mahana. ʻAita e rāʻau māʻohi, mea rāʻau papaʻā, ʻua ravehia terā rāʻau māʻohi, ʻua ora ʻōna. Te mea, te fifi noa ra hoʻi, ʻaita paʻi nehenehe e ʻōpere terā rāʻau taʻata. E rāʻau terā parauhia rāʻau fētiʻi, tē vai ra hoʻi terā mau rāʻau. Nā te fētiʻi noa, ʻia haere rāpae, ʻaita e hōroʻa, te reira noa paʻi. Māuruuru, Hélène, nō teie mau manaʻo tā ʻoe e vauvau mai ra, mea faufaʻa roa teie mau parau nō tō tāua nūnaʻa. E tae noa atu nō te mau taʻata e ora nei i tō tāua fenua nei. Te parau nō te mau maʻi e vai ra i roto i tō tātou tino, i teie tau hopeʻa tā tātou e ora nei. Tae noa atu teie mau rāʻau tā tātou e faʻaʻohipa nei nō te rapaʻauraʻa i te reira. Haʻafaufaʻa tātou te mau rāʻau tupu, te mau rāʻau nātura, tā te Atua e tuʻu mai i te fenua, nō te mea, mea maitaʻi anaʻe teie mau mea. Mea maitaʻi anaʻe teie mau nātura e ʻua riro ei māʻa nā tātou nō te ʻamu, ʻua riro ei rapaʻauraʻa i tō tātou mau maʻi, ʻua riro ei haʻahaumārūraʻa i tō tātou fenua, e rau noa atu ā mau maitaʻi tā te nātura e hōroʻa mai nei, e ʻaua faʻaoti nei ia tātou te mau mahana atoʻa. Māuruuru nō teie tumu parau tā tāua e vauvau ihora, i te tahi ā taime tāua e fārerei faʻahou ai, nō niʻa atu ā i te tahi tumu parau, hau atu ā, nehenehe ʻoe e vauvau mai nō tō tāua nūnaʻa. Nā reira tāua? Nā reira ia. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru maitaʻi. Vous écoutez Hiti FM. Hiti FM, la plus belle des radios.